Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, mor adoror bái boin ókkol, bála asó né? Ítara 7 bosór, 8 bosór faní sára accíl dé néki kemor maze. Ar eçé hodún zubba, kuruta gaa di diya, moloicá kóla diya. Ítara bicí athána diba, bicí kuaic gorí felaiyé koumoré. Nizor deccán eçé Mogé loi féler, tará eçé hóde mosóid bañdó, mosóidor sób do, mosóidor luça do, mosóidor thuni do, mosóid semet goró, moktob bañdó, faik gañró, añáráttu faikor zorulot, añáráttu yián zorulot, yián zorulot, tuáñráttu dec zorulot noó, ó báiyain. Tuáñráttu dec zorulot noó néki? Decólla hondin sanda maiggó? Ó báiyain, añárár fuain, añárár báiyain hodún de asé, zongolor maze bicí duk far. Átiyar nái, hoor nái, zuta nái, tarár dabai nái, hána nái, taráre modot goró, modot goró. Hone hoóila? Hone hoóila? Tuáñráttu tó dec nolager, Bangladec faiyó óiye. Bangladec faiyó óiye, tuáñra eçé nofaró de dui tala gór bañdibálla. Tuáñrar eçé de aijja kina foicá nái de honnúa asé de, 10 tiya, 20 tiya zuri nofaré de hon asé. Uggúa faikor fise de asé 200, 500 gór foijjé. Ekzone 10 tiya, ek góre 10 tiya, 10 tiya dile ho házar tiya néki óibo, uggúa faikor tiya noó. Ude baár muluk asé de unottú néki dan gorá foré de. Jonnot ítarattú lager de néki, tuáñráttu nolage jonnot? Allahu Akbar. Tuáñrattú héçe tákiyone, tuáñra hoódde íin ó de asé kina hoó sanda. Eçé amatta de asé kina hoó magódde íin ó sanda. Eén bela solódde eçé 10 tiya zuri nofaribó de honnúa asó de. Ekka hoó sai. Tuáñra tó arang doiya noó hoóna. Sodka hairat, sodka hairat eçé Bormaiya koume goré hoçé. Arkanor zobinor maze sodka hone diyé de, zohát hone diyé de, zohát hone adai goijjé. Etolla na, becittú beci fúri uçíle 10 bosór, 10, 12 bosór zaite zaite fúriyone áli zagói. Hóde folana bot, hóde fúriyone, hóde áli giyé goi. Keén hoiyé? Fúri ke giyói? Zohát adai no goré de. Doulotor zohát adai gorá foré. Hóde 20, 50 goru accíl, 20, 30 moic accíl, dui tin dun zaga accíl, fúriyone hóde áli giyói, taró fuainde hóde áilla haçer. Eén hoiyé, zohát adai no goré de. Ek nombor zohát adai gorá foribó. Tuáñrttú ki asé, ki nái, zoma gorí, tuáñr zohát ín zodi borabor adai goittá, doriya uddá de asé nogosé buli hoór. Oune uddá nogosé buli hoór. Zohát diya sisoré. Hotá buijjó né báiyain? Gussá noóiyo. Ín gussá de hotá noó. Edún manúic asó de. Burá-buri, burá-buri eriyéne góror maze. Noujuwan beggún faró goi, nizor dec loó. Nizor decór dhoilla ekkán don, honó kiccú nái. Añárar kualor samzar goi eçé baár decót, hoói faro né? Añárar lati gañçor kir añárar. Añára aiyéne holot fori giyé goi. Añárar añçor lati gañçor kil. Burá-buri hoiyé de no fúno. Góror sini fore hár, Ruáingga koume dece dece hoddá loi berar. Sunali Arkanor de asé kina hoó Mogé dohól gorí hár. Sunar Arkanor Ruáingga koum iín de asé dece, dec bodece de asé kina hoó gúrir, fool gúroban. Añára aiccá boni giyé goi. Tuáñra yíñot táiyole deccán loibálla kucíc goró na, añára zettór fari ettór modot goríyum. Háli tuáñra hoódde de asé ki, hóde faik do, untú de asé kina hoó luça do, añára baáre zai no farir, untú hóde sób do, untú hóde terfal do, untú hóde thuni do, untú eén do, untú mosóid bañdó, untú modorasa bañdó. Añáttu zorulot kiyór hoói faro né? Añáttu zorulot age añár dec loibálla añár zorulot, añár hók yían. Yían óilde foroze ain. Iín foroze ain noó. Nomás roidot fori fare, nomás moidanot fori fare. Allahu Akbar. Maincóre ki hoó de hoó zane, añí buzí no farir, Allah ya. Tuáñrar fitorot etokán hóraf ói giyói. 8 bosór adiya fúnda accíla tuáñra? Allahu Akbar. Honó uggwá maincé no hoódde, Arkanolla tuáñra baár decót zedún asó, tuáñra nun di hái fari, moris sura di hái fari, ák di hái fari, zeén gorí faro, héen gorí, tuáñra de asé ki no hoó, Arkanor zobinor asé de báiyaindóre, únore ekká modot goró, añára indú fuain cuain di feçáir, en honódin honikka no hoó. Háli ki hoó de, indú théng báñgi giyói, indú de asé ki no hoó, biyaram ói giyé, undú gá óiye, indú de asé ki no hoó, jonnot kinilo, de asé ki no hoó, jahannamottú bas, tuáñrattú basa no foribó jahannamottú. Baár mullukor asé de manúic híinore din hoó no foribó. Híin decót asé de híin tuáñre nombor 1 or maze buzé. Hotá buijjó né? Tará beggín buzé. Uggwá koum, uggwá koumoré hotá hottú marer. RSO failé marer, Islami failé marer, Moge failé marer, militeri failé marer, tabbe failé marer. Manúic híinore, híinore hozone marer? Kiyal goijjó né? Kiyal goijjó né, báiyain? Hozone marer? Eçé ailé ó dóri dóri de asé ki no hoó bañdíyene, óile gosái der, noóte mari féler. Hoçé zaito hoódde koum ín? E zoñlor bútore tuáñra añárattú zendilla beçi forane mager, tuáñra añárattú zendilla bed bicána forane mager, tuáñrattú añárattú zendilla birani forane mager, ítarattú no mager? Ítarar gór hoçé, ítarar aiyaci hoçé, ítarar gúm hoçé, ítarar hána hoçé, ítarar átiyar hoçé? Ó báiyain, iín te bála ham no, bála hamor dhoil no lage. Allah, Allah. Allahu Akbar. Toiyomum gorí nuwás fori fare. Toiyomum gorí nuwás fori fare. Moidanot nuwás fori fare. Tuáñra ze hísafor goillá, aziya kemfottú accíle de manúic hodún faiyó, de hoilé moto de, hoilé moto de, héen goitté goitté tuáñra zid asé lamba ói giyé goi. Tuáñra do yíanor. Faki bar thiañ tuáñra do. Ekzone ek górttu 10 thiañ, 10 thiañ tuló. 500 góror uore asé, faki bar ate asé. 510 thiañ hodún óibo, yían hísab maro sai. Faki endilla fak 10 gari no faribá? 10 thiañ sódka gorí no faró tuáñra? Baár decór gune lak lak dase sódka gorí no faró, tuáñra ká gorí no faró? Keén óiye de? Dec ain goillé dec faiba? Eé? No goró de ki asé kemfor maze? Fanor kili galottú to no furar. Fan 4 kili hom hoó na. Ó beçi, 4 kili fan hom banai sai zaálla. Aññí 5 din dase endilla, dase ki na 1 thiañ, 1 thiañ, 5 thiañ. 500 thiañ alla dola gor 5 dinor maze. 5 thiañ íba sódkar do na. Oma háiballa mori zagói. Aiyaci goríbolla mori zagói, óre jahad goríbolla honikka de asé toiyar nái, jahador moidanot hodún fuain asé de únore honikka dibolla toiyar nái. Ki? Keén de? Rifúzir kemfor maze de, rifúzir kemfore no kular ká, honó kissúe? Añára ki no buzír de né, bazi ókkol, añára beggín buzír. Ó baf ókkol, eéngorí hoódde decán loibálla. Añáttu Bangladecót mosóit bañdá fóros noó. Añáttu Bangladecót moktob bañdá, modorasá bañdá fóros noó. Añáttu Buhári Córif foron fóros noó. Añáttu age Arkan loibálla fóros de. Añáttu ehón faiggar bela fóros noó. Añár fóros ziyán yían eri doór ká. Kintu yían hailla bine lati mari zaibogói, Ruáingar doulot beggín eçé eri zagói foribó. Zedún faik diyé, homor maze ho kuthi óibo faik. Ín beggín Ruáingar foicá. Ar honikka no de. Ín añára ki no zani de né? Añára zani to. Eçé kiyóre kiyé thiañ dan no goré. Ín rote duk gorí gorí maincé de asé de de. Sódka háirat goré de ín rot, rot baijjé foicá. Ín attháinna foicá noó. Buzíbolla kucíc goró na, maa baf ókkol, bái bondú ókkol. Ó bái beradar ókkol, buzíbolla kucíc goró. Baár decót, baár decór gún zodi no táito, Arkanor zobinot zibá faáthi asé, íba tíya no faittó etodin. Hotá buijjó né? Buzíbolla kucíc goró na. Añáttu ziyán zorulot age, age yían gorá no foribó né? Náki no foribó? Añár fua uggúa fanít foijjé, añár fua uggúa uniyot foijjé, Tóile tuáñttú ki nuáz foron foroz óiye e thaimot, náki zan bason foroz óiye? Age yían ekká báfo. Tuáñr zan, mal beggín hótom gorí féler. Tuñí aijjó Buhári Córif forai félai dua di gorór. Tuñí eçé fáigari félai dua di gorór. Tuñí eçé terfal dase, sáni di félai dua di gorór. Ki? Keén óiye de tuáñrattú? Allah hefazot gorók. Buzíballa kucíc goró na, baf ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.